Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and a very good morning to all of you. As salam and good morning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Syawal, very good All morning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Okay, so... Assalamualaikum and good morning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Syawal, very good All morning. Boleh dengar saya ke? Can you hear me? Ya, yeah, boleh dengar jelas. Insya-Allah. Okay. Baik. Okay, kita akan mula eh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat pagi kepada semua yang hadir pada hari ini. Uh, bersyukur ke hadrat Okey. Okey berkaitan dengan lesson study uh, mohon uh, kita nyebutkan supaya tidak ada gangguan sebarang bunyi. Okey. Sebelum kita nak mulakan uh, program hari ini, uh, kita sangat bertuah kerana kita mempunyai uh, seorang speaker daripada luar dan sebelum saya nak mulakan dahulu saya nak ucapkan ya selamat datang kepada tuan-tuan dan puan-puan selamat datang kepada semua peserta-peserta yang hadir pada hari ini ya dan sudi meluangkan masa walaupun saya percaya pelbagai aktiviti yang sedang dan akan dilaksanakan pada hari ini uh, namun begitu anda masih lagi tetap bersama dan bagi mereka yang tidak dapat um, mendengar sesi pada hari ini anda boleh uh, menonton uh, sesi ini yang akan direkodkan Okay, so I'm going to conduct this program, uh, in English dan also in Bahasa. Uh, dan kita sangat bertuah pada hari ini, yeah. kita bersama-sama peserta bukan sahaja dari Malaysia, tapi juga dari Indonesia. Saya uh, saya ucapkan juga ya yeah, kepada semua guru-guru, uh, eh, warga kementerian di Malaysia dan juga semua peserta-peserta dari Indonesia ya yeah. selamat datang sekali lagi. Saya ucapkan dalam program yang cukup bermakna pada hari ini, ya. Yeah dan saya hormati uh, yang berbahagia Dr. Zanato Haji Isan merupakan pengarah program uh, pada hari ini dan juga um, dan juga Pak Arif eh Dr. Arif Hidayat yang merupakan uh, speaker kita pada hari ini dan tidak lupa juga kepada tuan-tuan uh, uh, dan puan-puan. Baik, uh, saya fikir ada juga yang ada masalah uh, uh, apa masalah untuk uh, masuk dan saya harap masalah teknikal ni dapat diatasi dengan segera dan sekiranya anda ada masalah dan sudut lain apa semua, it's okay saya faham uh, kerana uh, uh, kita akan uh, mungkin eh, akan sebab manangkan saya di pangkan doktor Rifdian uh, berada di luar eh, di Uzbekistan jadi uh, mungkin ya eh, akan akan berlaku sedikit isu-isu teknikal tapi saya percaya bahawa saya dapat diatasi dengan segera baik so Uh, ada yang tak boleh daftar untuk SPKLM Nanti kita akan tengok macam mana pada isu tu. Baik, uh, sebelum kita nak mulakan juga uh, Saya fikir, uh, I think we are privileged to have our guest speaker uh, Today, Dr. Arif Hidayat from University of Indonesia. Um, So, before we start, let is, let me introduce uh, Dr. Arif Hidayat uh, Dr. Arif Hidayat is awarded PhD in Education from Hiroshima University He has appeared as a UNESCO Fellow at Illinois State University, a visiting scholar at Noroto University of Education, expert of Samuel science, and currently as a visiting professor at Tashkent University of Economics, Uzbekistan. He also serving as an Indonesia coordinator of STEM Leadership Education Program and coordinator of Indonesia Consortium for Learning Improvement and director of Nur Ar-Rahman School. He's one of editors in journal, the National Corporation in Education, and board of review reviewer yeah. in program of education. So we are so lucky to have a uh, Dr. Arifidaya in our program. So, uh, let's we hear from his experience and views on learning lenses improvement through lesson study. Okay, dengan ini saya Uh, Dr Arif Hidayat untuk meneruskan uh, perbincang untuk meneruskan dan memberi perkongsian kita pada pagi ini. Uh, saya harapkan ada banyak interaction antara para peserta dan juga speaker uh, sekurang-kurangnya dapat kita memahami apakah uh, perkara yang berkaitan dengan latest study dan bagaimana proses pelaksanaannya. Okey. Dengan ini uh, saya menjemput uh, Dr Arif Hidayat untuk menyampaikan Proposal ini pada hari ini Sekian ya. uh, Terima kasih uh, Banyak, thank you so much Dr. Syawal Amran uh, Bapak dan Ibu Cikgu, Puan um, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat pagi um, Karena perbedaan waktu, saya percaya di Malaysia Sekarang uh, pukul Sembilan ya Uh, di saya masih pukul 6, kami baru lepas uh, subuh saja di sini uh, terima kasih banyak kepada Dr. Syawal, kemudian kepada uh, Ibu Dr. Zanatun uh, saya lihat di partisipan sini uh, ada kawan-kawan saya dari uh, Indonesia ada dari Thailand, ada dari Uzbekistan juga mereka bergabung kemudian ada kawan saya juga dari uh, dari Filipina juga mereka bergabung um, Bapak dan Ibu, uh, allow me to share um, the slides. The slide will be in English, and I'm happy to conduct into Bahasa Indonesia or, or Malay. Uh, okay, please wait. I'm preparing for share screen in here. Yeah, boleh uh, saya mulai, Dr Syawal. Yes, please. Ya, yeah. Bapak dan Ibu, mohon maaf, saya kesulitan untuk membuka kamera karena ketika membuka kamera internet connection will be lost. <laughs> Just now I had a meeting and then it was happen. <laughs> Jadi mohon izin saya tidak menyalakan kamera. Ya, yeah. Bapak dan Ibu, puan-puan atau Cikgu, hal yang ingin kita diskusikan kali ini yaitu tentang uh, title uh, berjudul creating relational educators and it means reflective uh, practitioners ya yeah, this is me myself today hari ini 16 april dan ini terselenggara atas inisiatif dari uh, UKM melalui ibu dr zanatun dan sekaligus juga untuk persiapan walls saya bekerja di uh, UPI, sekaligus Koordinator Indonesia Consortium for Learning Improvement. Dan Dr. Zanatun said dan it, it is fully supported by Kementerian uh, Pendidikan uh, Malaysia dan anjuran dari Fakulti Pendidikan Universiti Kebangsaan Malaysia. Ya, yeah. um, Puan-puan, cikgu, bapak dan ibu, this workshop or bengkel is more about Andra it is not about pedagogi. Ya, kita bukan lagi masa pedagogi, karena ini uh, sesama orang dewasa. Ya, orang dewasa dalam artian uh, sudah mature. Ya. Uh, saya ambil dari saya, uh, saya simak dari uh, salah satu uh, tokoh pendidikan. Ia bernama John Dewey. John Dewey said. We do not learn from experience we learn from reflecting on experience. Jadi jika ada uh, cikgu atau guru dia punya experience 30 tahun, 20 tahun misal tapi uh, learning quality di kelas uh, kurang uh, kurang baik atau learning quality masih rendah maka bukan 20 tahun itu yang kita salahkan. Uh, tapi apakah merefleksi pengalaman? Ya. Jadi bahasa mudahnya, banyaknya pengalaman membuat kita menua atau menjadi tua. Tetapi merefleksi pengalaman itu adalah pilihan. Maka tua itu pasti, dewasa itu pilihan. Getting older is a must, and but getting mature is an option. So, this workshop I would like to put. Number one, we are going to involve simulation from real teaching. Saya berterima kasih kepada Dr. Zanatun yang memberi rekomendasi tentang uh, pembelajaran di sekolah Malaysia, dan kita akan bahas bersama ini. Yang kedua, it, we really need Cikgu or teachers respond. and this is essential in this workshop really really uh, essential in this workshop and the number 3 kita fokus kepada uh, more on metacognitive thinking about thinking yeah uh, thinking is good but thinking about thinking is kind of the andragogy more metacognitive and the number 4 taking our response and they say akan olah respond kita put into analysis and then connect with the theory. And number five, I'm preparing up. Look, wrap up is different with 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 conclusion. Uh, karena sesama cikgu tidak tidak elok saya menyebutkan sendiri. Jadi kesimpulan kita akan masing-masing. Saya hanya membawa wrap up saja. Maka begini cara orang dewasa. Thing from experience be different among others, but wrapping just giving one point of view. okay. Dan saya akan minta bantuan kepada Dr. Syawal nanti ketika kita merangka uh, merangkai, uh, merangkai respon Dr. Syawal ya. Yeah. Okay. Uh, saya akan teruskan dulu uh, cikgu, Bapak dan Ibu, uh, if you have any questions kindly uh we will have the session with Dr. Syawal or you might put in the chat room and I believe Dr. Syawal will manage uh, that one. Okay. I would like to start with a real story. Once upon time, having an open class of teachers training session at school. Ini kisah nyata ketika suatu kali uh, kita berangkat ke sekolah bertemu dengan cikgu-cikgu di suatu negara. Saya, saya tak sebut negaranya. Kemudian ada seorang guru bertanya setelah training. Sensei atau guru atau pak ya. What should I do for teaching next week? My student lack critical thinking. Ah, uh, sensei ini kepada dosen ya, kepada uh, uh, university lecturer. Pak, apa yang harus uh, saya kerjakan minggu depan? Sementara siswa-siswa saya, budak-budak di sekolah ini tak dapatlah berpikir kritis. Itu pertanyaan dari seorang guru. sensei atau profesor yang ditanya sebetulnya tidak tidak lebih baik mengetahui tidak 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 lebih baik pengetahuannya ya karena sensei itu tidak mengajar di sekolah itu tetapi poin yang di, diambil adalah guru ini memberitahu masalahnya problemnya namun problem guru ini adalah perspektif atau views from teacher's practice. Jadi ada kecenderungan uh, cikgu kita, guru, ketika memiliki masalah, jangan-jangan masalah ini adalah teacher's practice perspective or view of teacher's practice. I don't want to say this is good or bad. I just want to put the position. Maybe the challenge of our lessons is coming from view of Teachers practice. Well, this view of teacher practice means teachers think about the challenge. Jadi ini cikgu lah, cikgu, berfikir, berfikirnya cikgu atau berfikirnya guru tentang tantangan pembelajaran di kelas. Kalau ini terjadi dan memang guru ini berkata, What should I do for next meeting for next week? This is teachers think about their challenges or their challenge. So the challenge is about critical thinking. But the question is, if we put our mind or our thinking in student side, students think about their challenge during the lessons. Jadi kalau kita bertanya, apa masalah siswa, masalah budak-budak ketika dalam pembelajaran di sekolah atau di kelas, apakah sama dengan yang dikatakan oleh guru belum tentu. Jadi, boleh jadi masalah pembelajaran kita adalah cara kita sendiri berpikir sebagai guru. Tetapi kita juga perlu tahu masalah yang dihadapi siswa menurut siswa according to the students. Students think about the challenge during the lessons. And I put Question mark saya pakai ini. Uh, question mark, karena ini tak ada di kepala kita, ini ada di kepala siswa, ini ada ketika uh, pembelajaran sedang berlangsung. Maka, sebetulnya kita ada loss gap. Loss gap ini sebetulnya saya sebut saja sebagai loss relation. So, basically. untuk menjawab pertanyaan what should i do for next week my students like critical thinking teachers think about the challenge should be connected with the students think about the challenge during the lesson we need about relational educators who's going to be relational educators of course teacher we need a process to make us uh, untuk menjadikan cikgu guru kita Sebagai relational educators, menghubungkan making relation between students think about their challenge and then our own think about the challenge. Maybe this is same critical thinking, maybe different, maybe totally different. Yeah. Jadi ini salah satu contoh uh, pembelajaran di kelas. Ketika ini terjadi dalam kepala siswa ini. Oh, adalah macam-macam berpikir. Dalam kepala guru juga adalah macam-macam berpikir. Bagaimana membuat relational sehingga kita, cikgu, pembelajaran kita menjadi relational learning. Kalau ada relational, maka pembelajaran kita relevance. Baik, saya lanjutkan dulu. I will continue first. Oke. Okay. the point is a shift of teacher's level does position student teacher make one learning or teaching no the position of a teacher doesn't guarantee that the teacher is learning the position of student doesn't guarantee that the student is learning so this is old concept yeah old concept of teacher as a boss and then student should follow. Student follow teacher because they have to follow. Ya, silakan. Bapak Ibu ada yang berbicara, silakan. Bagaimana? Oh, tak jadi Baik. Jadi kalau kita ambil dari students follow teachers because they have to follow, Ini bagian yang dasar, the lowest level. The lowest level of our teaching, students follow teacher because they have to follow. And this pattern doesn't create student as critical thinking because if they have to follow, they don't, they just... Do. Ada dua kemungkinan dari students follow teachers to follow. Sebentar, koneksi saya agak terganggu. Yang pertama adalah downside the level, turunkan level, yaitu students forcefully siswa dipaksa following teachers, ikutlah teacher agar teacher ini uh, hemat energi. Hemat usaha, hemat mind, hemat kali uh, pikirnya. Tentu, level ini, level yang paling dasar, semakin turunlah level kita dalam pembelajaran itu, atau kita punya pilihan upside the level. We try to push students begin to divine and shape themselves as a thinker, so getting down not as a thinker, even as a... Robot. The second one, upside the level, it means as a thinker. All of us, we agree that we want to upside the level. Of course, students follow teachers because they want to follow, but we don't want to that. We want to improve the reason that students begin, students begin to divine and shape themselves as a thinker. So the question is what should be made for educators, not only position level as teachers, but relational educators together through simulation, which I origin, and then don't worry, no need to put your name, just being anonymous. And then I will not publish uh, as well the, the name because no name needed. The first one, let us design a simple lesson. Let's consider we are cikgu kita semua cikgu untuk primary one sekolah rendah to uh, math teachers. Uh, Terinya pembundaran pembundaran itu uh, rounding numbers atau pembulatan. What If, if you are a teacher and you are going to do make students understand about rounding pembundaran rounding numbers, which consists of rounding up and rounding down. Uh, saya akan sampaikan di grup chat, bapak ibu, cikgu, uh, mohon kita ikuti dulu simulasinya. Uh, what about if? Bagaimana jika Bapak Ibu Cikgu, sebagai guru atau sebagai Cikgu Sekolah Rendah, Sekolah Dasar Primary School, and you want to teach about rounding numbers atau pembundaran atau di Indonesia ini pembulatan? Ya, namanya saya coba stop share dulu sebentar, Bapak dan Ibu. Ya, saya coba stop share, kemudian saya akan coba untuk... <coughs> Mengirimkan linknya, linknya ada di chat room ya, Bapak Ibu. Uh, we will spend about minutes, not a lot, 15 minutes. Uh, sila, Bapak dan Ibu uh, mengisi bagaimana bila Bapak dan Ibu, sebagai cikgu yang nak ajarkan uh, pembundaran atau rounding untuk sekolah rendah. Uh, level 1 atau primary 1 Dr. Syawal uh, I would like to over to you And then let participants uh, To make this simulation Dr. Syawal Okay, dipersilakan tuan-tuan dan perempuan uh, Boleh buka link yang telah diberikan Oleh Dr. Arif Hidayat. Okay Dan Dan uh, Adatnya boleh dan kita akan keluar mereka bentuk pengajaran, design lesson, pemundaran, pembulatan dan rounding numbers. Okey, so soalan dia adalah uh, perancangan saya tentang mereka bentuk pemundaran saya. So mungkin tuan-tuan dan puan-puan boleh mendekatkan um, jawapan macam mana perancangan saya dalam mereka bentuk pemundaran. Uh, nak mengajar pemundaran. Kita bagi masa selama, is it okay for 5 minutes, Dr. 15 minit Dr Syawal. <laughs> maaf. Ya. 15 minit maaf maaf yeah. ya. So uh, dan mohon tuan-tuan dan puan menjawab dalam uh, Google Form telah diberikan dalam ruangan chat tersebut. Jangan risau ter nama ataupun apa-apa jangan tahu idea sahaja. Tuan Puan Cikgu Cikgu, mohon menjawab as detail as possible. Ha, kerana kita membayangkan kita nak ajarkan itu kepada budak-budak ya. 15 minit ya. Kita akan soalan lebih kurang sembilan empat puluh kita tamat. Assalamualaikum Dr Syawal kalau boleh letakkan semula link Google Form Saya akan letakkan semula ya sebentar. Kalau ada masalah boleh ya Saya dah letakkan link dalam ni Mohon tuan-tuan yang terlepas link tersebut Boleh tengok semula nanti Kita ada lebih -lebih -lebih, 6 lagi. We have we about 6 minutes, and hopefully all of you are able to fill the phone. Show me the no more, I don't. I'm not playing, <laughs> no. Hello. I just got back in. I was disconnected. Um, Can I know what happened? My bad, pardon? I just got back in. Um, I was disconnected. Is this a breakout room activity? Because I got disconnected. No, it's not a breakout room actually. You just uh, yes, you go to the chat space and then you you uh, you go to the link and please answer that that particular question. Yeah. Okay. The question about designing lessons. Mereka rounding numbers. Eh. and in English is rounding numbers. So your design for learning about rounding numbers is what? So you can give any opinion about this. Yeah. You still have time, no worries. The master lagging to manu list. Okay. kot sebut tiga. Kau gelak ya. Mama, tiga tu kalau satu satu Eh, kita ada lebih kurang 3 minit lagi Okay, ada satu minit lagi Okey, kita akan Teruskan Dr. Arif Hidayat uh, Ya, yeah, Dr. Syawal Saya okay. Uh, masih di sini insyaallah. Yeah. It's time times up. Saya so, fikir kita boleh lihat dan preview apakah jawapan-jawapan daripada para peserta Baik baik. Terima kasih. Thank you so much. Uh, bapa ibu cikgu-cikgu, um, bapa ibu guru semua yang sudah mengisi. Saya akan bagi layar di sini uh, tak ada nama, hanya isinya saja. Uh, sudah 96 respons. 996 respons. Kita ada 309, jadi uh, sudah uh, dapatlah uh, lebih dari seperempat ya Pak ya. Ya, uh, yang pertama menggunakan konsep pola nomor atau number ya. Ada yang mengatakan mengajar dahulu nomor kecil, lalu hendak ditambah yang akan satu yang ini. Uh, kemudian ada menggunakan teknik gunung. Ini nampaknya teknik gunung ini uh, terkenal ya di, di, di Malaysia setahu saya. Lalu ada yang mengatakan ini Pak, Dr. Syawal, Oh maaf. 0 sampai 4, tambah. 5 sampai 9, tambah 1. Rules ya, ini bicara tentang rules ya. Menggunakan bukit bundar. Kemudian titik perpuluhan. Nilai titik perpuluhan atau ten Kemudian ada mengatakan eh uh, Arif, uh, ya, Arif kan. I think you're interested to know there's someone put kaya and miskin. Ka kaya and miskin ah hold on. Yeah. Saya Sil disilakan doktor Syawal silakan silakan. Yeah But what does it mean kaya and miskin in this case? <laughs> <laughs> yeah, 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 ya ya. Ya. Jawapan yang sesuai ataupun tidak. Ya, kita harus bertanya kepada yang menjawab ya sayangnya ya. ini anonimus ya tak elok kita kita tanya dan yang menjawab ya. mungkin tak maulah berkata ya. <laughs> tapi alhamdulillah ini luar biasa bapak dan ibu cikgu-cikgu punya uh, uh, thinking out of the box ya out of the, out of the box for me never heard before uh, bahwasanya meng mengajarkan pembundaran dengan cara kaya dan miskin ya tapi ini luar biasa saya saya salut ya kemudian ada yang mengatakan we will use realia object pictures to teach rounding number uh, rounding numbers as young learner uh, young learners tend to be able to grasp the concept better when they are able to visualize excellent saya pikir kemudian penggunaan garis nomor, sama sebagian uh, nomor dengan 10 dan ada yang jawabannya ya yeah. ya yeah. uh, ya yeah. oke okay. uh, maybe they maybe. don't understand. the question maybe they they think that's the best way Ya, saya, saya nak masuk ke yang ini. Bundarkan nomor berikut kepada puluh yang hampir. Nah, mungkin maknanya ini adalah the nearest ten ya. Bundarkannya itu. Maaf, ini Google. Oke, ada ada yang lengkap kali ini. Langkah satu, kenalkan murid dengan nomor miskin. Ah, ini maksudnya mungkin. Tepat ya. awal. Ya. Kenalkan murid dengan nomor miskin. 0 sampai empat. Mungkin nomor kecil maksudnya ya. Iya, iya. dan nombor kaya 5 sampai 9. Langkah 2, bulatkan kehendak soalan. Jika soalan minta bundar pada puluh terdekat, oh, Masya Allah, afwan. Ini saya, uh, maaf, maaf. Ini mencetnya kejauhan. Ah, ini dia. Ya. Bulatkan kepada puluh terdekat. Bulatkan nombor puluh. Ya. Langkah tiga, buat dua pilihan jawaban. Okey. Kemudian, ada contohnya pula. Nah, Jawapan pertama mestilah 70 Jam kedua adalah 80 Langkah keempat Lihat nombor di sebelah kanan Nombor yang dibulatkan Sekiranya nombor sebelah kanan itu nombor miskin Jawabannya juga nombor miskin hmm, ya. Interesting Interesting ya okay. eh? Ya yeah, kita Maksud. get clear about miskin dan kaya Ya yeah, uh, jadi maksudnya miskin itu like. nombor satu So mathematics also, yeah. also apply the miskin dan kaya okay, ah, <laughs> yeah, yeah, yeah. It doesn't mean economic status ya yeah. Maksudnya yeah. nomor 1 sampai 4 nomor miskin ya. Nomor 5 sampai 6 sampai 9 mungkin. Okay. Ah, ini ada lagi? Ya, Masya Allah, Alhamdulillah ya. Saya kenalkan semula nilai tempat saya Rumbur yang berada di dalam dua kumpulan ya, 0 sampai 4 1, 5 sampai 9 Ajar cara membundar Jelaskan guna bundar, ajar satu persatu bundar pada puluh ratus ribu dan seterusnya. Setelah selesai saya edarkan lembaran kerja, simak hasil jawaban murid selepas spesial Luar biasa ya. Kemudian last but not least, ini simulation bagi using pupils in the class holding number cards. Excellent simulation ya. Atau kaedah share and turn. Fikir dan tulis apa yang disoal oleh guru. Duduk dengan kawan atau kumpulan. Beritahu kawan bergilir-gilir mengikut pusingan jam. Masya Allah. Baik. Nampaknya Bapak dan Ibu, saya tak dapat bacakan semua. Saya nak tutup dulu, stop share yang di sini. Dengan simulasi kita. Insya Allah kita akan kembali ke simulasi kita untuk, untuk wrap dengan teorinya. Saya akan bagi layar lagi dengan... PowerPoint yang sudah uh, tersedia. Sebentar. Baik, cikgu-cikgu, uh, bapak dan ibu, uh, ladies and gentlemen, uh, thank you so much indeed for your response regarding about designing a simple lesson. Even though this is called as a simple, but that's not exactly simple. Saya percaya bahwasanya ketika mengisi cikgu-cikgu juga. Tidak sederhanalah berpikir gitu ya. Tidak sederhana. Looks like simple but not simple. The second one is we will see open class. We will observe about a math lesson in primary one and the topic is exactly rounding numbers or pembundaran atau pembulatan ya kalau dalam bahasa Indonesia. Ini disediakan oleh Dr Zanatun. dan untuk uh, 30 minute lesson saya sudah siapkan uh, transcript. Jadi uh, video ni dilengkapi dengan uh, transcript pembelajaran. Jadi uh, Bapak Ibu, cikgu-cikgu dapat tengok video sekaligus uh, membaca uh, transcript and then transcript made in Malay and also uh, I translate into English. Jadi transkrip ini ada dua di dalam bahasa Malaysia dan juga bahasa Inggris. Saya coba upload, Dokter Syawal. Nampaknya saya tak dapat upload di ruang chat. Macam mana bisa kirim file, ya, Dokter Syawal? Maaf. Dr Syawal. Okey Dr Zatu mungkin boleh bantu untuk sebab file tu bersama dengan Dr Z saya. Ya, saya ada ada file transcript lesson. Jadi kita akan uh, observe lesson, sekaligus kita uh, dapat Membaca transcriptnya. Sehingga kita uh, bisa uh, memahami dengan lebih baik. Saya kirim ke Dr. Zanetun atau dengan Dr. Sabal juga ya. Mm -hmm. uh, di, masuk di, dalam di, grup, Dr. Uh, dia, di, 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 WhatsApp tak apakah? Ya, boleh. Dr. Zanetun. Okay. Ya. Ya, sudah saya kirim Dr. Zanatun macam uh, uh, mana supaya peserta dapat menerima juga kah lewat chat room barangkali? sebab host saja boleh upload. Oh, host saja ya? Ya, ya. Eh ya, silakan. Ah silalah Dr. Ya, cikgu Bapak dan ibu we will observe video lesson and this is a real video lesson in malaysia but at the same time you might read the transcript which is in malay and in english uh, dapatkah doktor syawal diupload uh, transcriptnya eh uh, saya telah upload dalam group walls uh, oh <laughs> walls. saya tadi di situ ya okey um. artinya Uh, saya khawatir ada peserta dari uh, luar grup walls yeah, yang ikut juga. Kita tengok Oke. semoga dapat di-upload di, di uh, grup ya. Ah, saya dapat nih. Saya, saya dapat upload. Tak apakah saya upload di ah, sini silakan. <laughs> Baik, saya saya upload saja di sini. Ya, uh, silakan Okay. open ya yeah. ikut cikgu Bapak dan Ibu saya telah upload sila unduh transkrip nah, kalau kita sudah buka transkrip sambil kita uh, tengok videonya insyaallah akan lebih elok insyaallah kita akan lebih bisa mengikuti nah video ini untuk menghindari uh, delay uh, during the zoom screen share saya share pula link YouTube karena videonya sudah publik ya sudah publik di YouTube saya share link-nya namun mohon bantuan Dr. Syawal untuk share screen pula dari pihak Dr. Syawal agar nanti kita tahu kapan berhenti selesai link YouTube tersebut okay, tuan-tuan tentang puan-puan, kita boleh melihat dalam ruangan chat tersebut ada satu YouTube yang telah di dikongsikan dalam ini saya mohon tuan-tuan dan puan-puan untuk menonton YouTube yang telah diberikan link tersebut dan saya um, eh, tak boleh share ini sebenarnya ni sekejap boleh minta tuan-tuan boleh bantu saya untuk share untuk ini ok saya cuba hmm. Hmm, Saya cuba share. Hmm. Dap, dapat lihat ke dapat timu suara boleh dengar suara ke doktor syawal tak boleh dengar suaranya boleh dengar ke tuan-tuan dan puan-puan Okey. Boleh, boleh, boleh. Ada saya tak ada suara. Tapi saya rasa dengar suara dekat Syaban. Video ni. Tapi yang kata boleh. Ah yes, dengar dengar. Eh. Siapa yang tak boleh, you over tengok yang yeah, YouTube dah link YouTube tu. So you can access this, this YouTube.

Iya. Masya Allah, Alhamdulillah. Dr. Syawal ya. Ya. Yeah. Uh, terima kasih banyak Dr. Syawal uh, dan bapa ibu guru, cikgu. Workshop ini uh, terletak pada aktiviti kita. Kalau kita tadi menuliskan lesson design, kemudian kita mengamati video, sebetulnya kita sudah punya modal untuk kita sama belajar. Tapi kalau kita melewatkan, uh, khawatirlah kita nanti tak dapatlah uh, lesson learn yang terbaik. Ehm um, there are two simulation ya tadi sudah ada two there were two simulation uh, dua simulasi kedua saya ketika uh, Bapak dan Ibu cikgu melihat simulation saya mengolah data dari uh, lesson design yang tadi masuk letter syawal. <laughs> jadi mm. saya tak tak tengok video lagi karena saya sudah tengok berkali-kali <laughs> jadi saya tengok data Google Form ya kemudian saya olah nah yang ketiga Bapak dan Ibu uh, cikgu and uh, this is part of the simulation dan ini bagian akhir dari simulasi this is last part of the simulation uh, kindly uh, please uh, keep working with us uh, bagian akhir dari simulasi ini tadi kita sudah uh, kami sebut buka kelas namun karena kita tak dapat bersemuka jadi buka kelasnya kita bersama maya kita lihatlah video di YouTube Tapi dengan melihat video YouTube tu kita dapat merasakan situasi kelas ya di SD Kampung Medan ya dengan lokasi uh, Dr Syawal. Mm -hmm. Hello, hello. Dekat Dr Syawal? Bukan, tidak. Ah, ya. Sekitar uh, dalam. Ya, yeah, ya. Yeah. Uh, uh, UKM tu sekitar dalam 40 minit, 40 minit. Ah, oh, ya, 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 ya. Nah. Terakhir bapak dan ibu, last time please uh, as uh, join with us. yakni kita akan merefleksi atau reflection. We call post lesson discussion. Uh, kita dah siapkan Google form bapak dan ibu untuk merefleksi. Mohon bapak dan ibu cikgu cikgu uh, tuangkan refleksinya di dalam Google form. Saya akan share Google form ini uh, di ruang chat. Then we will discuss our result of reflection later. Uh, I'm working so fast to process our lesson design just now and then I will working for, uh, fastly as well to process our reflection. So this is going to be uh, our real-time data inshallah. Then say I can stop share, kemudian I bagi link untuk kita uh, reflection, say shorten the URL dulu, saya copy. kemudian uh, saya simpan di ruang chat. Uh, Bapak Ibu cikgu-cikgu mohon tuangkan uh, any comments, any reflection about the lesson. Kita bersyukur bahwasanya uh, kalau dapat tak, tak perlulah kita sebut nama cikgunya lah ya. Kita Betul. sebut saja lah, tak perlulah kita sebut nama lah ya. Ya, ini bagian dari etika kita. Kita tak tak naklah uh, memunculkan nama. So, ah, saya sudah share. So, tuan-tuan dan puan-puan, tuan-tuan dan puan-puan boleh membuka uh, ruang uh, chat tersebut. Okay, so you can uh, see uh, apa Google uh, document yang telah diberikan kepada uh, uh, apa uh, dalam chat tersebut dan mohon uh, I think about 15 minit, right? Uh, Dr. Arif, is it okay for you? Uh, 15 50 minit or 10 to 15 minit? Uh, yeah, yeah. 15 minutes ya yeah. I think 15 minutes yeah. Sila, Ya Sila Mas lebih kurang 10 ke 15 minit Untuk mendapatkan reaksi Para guru-guru Para tuan-tuan dan perempuan Terhadap video tersebut Ingat kita dah Study hari ini Kita nak lihat proses So back in mind We're going to see The process of learning yeah. Kita tengok Apakah respon pelajar Bagaimana Proses-proses yang Nyatakan itu Berjalan Okey Tuan-tuan dan Tak memuat masa lagi Apa kata Jom kita lihat Renungan atau refleksi tentang video pembelajaran comments on reflection about video lesson. For okay. the question, yes, please. Think, yeah. just now, what level were they? Year one, year two, year three. Age of the students. Hmm, betul betul sebab nato, ah tahukah merapun. I don't teach math, so I'm not so sure about the syllabus. But um, from the age, I think they about. Yeah, mm -hmm. itu. Tahun satu. Year year Tahun year, satu. One. Yeah, year oh. one. Tahun satu, year year one. Okay. Mohon komennya bukan di ruang chat, uh, cikgu, cikgu, namun di Google Form. Mohon. Di Google Form, yes. Please fill uh, the form. So at least you can know your answer. So Dr. Arif Hidayat will project all the answers um, and nanti selepas kelas, selepas perbincangan ini.

Ada tak? Tuan-tuan dan perempuan, kita ada masa lebih kurang lebih 6, 7 minit lagi 6 minit, 7 minit eh? Mohon berikan respon anda, respon yang terbaik Okay, bagi mereka yang dah selesai juga boleh uh, mengisi ruang kehadiran tersebut ya, dalam chat tersebut. Yes, it is. Okay, kalau semua dah siap, Dr. Arif macam mana? Macam we... uh, ya, yeah, Dr. Syawal. Terima yeah. kasih banyak Bapak dan Ibu. Di sini saya tengok ada 150 responses. Now becoming 151. Ya. Yeah. Very good, very good. Uh, Jika pada lesson design saya membacakan, maka pada reflection saya nak minta tolong kepada Dr. Syawaldi agar saya dapat masa untuk mengolah reflection. Mohon Dr. Syawal dapat memoderatori barang orang ya atau tiga cikgu atau secara oral okay. hasilnya kita bersama Terima kasih Dr. Syawal Baik, uh, terima kasih kepada Dr. Arif Hidayat. Sementara menunggu apa yang ingin diulahkan daripada data-data telah dikemukakan tadi, kita nak dengar pandangan para guru uh, uh, terhadap uh, video uh, video uh, guru yang telah menyampaikan pengajaran dia. Okay, Jadi kita bukalah ruang kepada siapa-siapa yang ingin berkonsi ingin uh, berkonsi pandangan mereka terhadap video pembelajaran tersebut. Okey, tinggal ini persilakan. Silakan boleh kenalkan nama dan juga uh, mungkin uh, sekolah ataupun uh, institusi mana. Silakan. Assalamualaikum. Uh, Assalamualaikum. Yeah, doc, uh, doctors. Okay. I'm Nurulnaun Binti Abdullah. As plus Bahasa, so I'm not exactly a meds person. Okay, but um, well, as coaches and as educators, I'm sure uh, we can see. We can be able to guide the teachers. All right. Um, for last point for the teacher, I guess uh, she came in very well prepared mm -hmm. with the uh, teaching aids mm -hmm. um, of the ruler, of the pictures, and then also the game, the board game. Um, she knows her knowledge of um, rounding the numbers. Uh, yeah, uh, but as I asked earlier, because we are talking about year one. So I noticed um, most of the students were just seated mm -hmm. for about 20 minutes, I think. Because yes. we we're looking at the transcript. Um it was still like teacher ask students answer in a group mm -hmm. for about 20 minutes. And there's no way. We, and, uh, if you notice the video, there were some students who are like lost playing, mm. no, yeah. not paying attention. Uh, but she was just continuing teaching. Um, so uh, there is no assessment of, uh, um, of learning uh, by the teacher or by the students, whether they really understand what is round in the first place, what is. Uh, <coughs> How, how do you round it how do you you know the numbers three four one two three four and then five six seven eight nine but then um going more forward and backward but as children i believe yeah i won't talk too much i'll just take about one minute up to as children we believe that um they need some kind of static they need some hands-on to see so the children need to be in a smaller group. So the game was at about 10 groups, and there were about only three board games, three boards. So um, you know, we, we don't know who is understanding and who's not understanding. And you get only a chance or two to answer, to respond. So it's very difficult to to know whether the students are able to, to comprehend. So the thing is um, the lesson is well designed in a sense for an observation, maybe, but it's not differentiated. Um, we don't know how far um, the students have achieved it. It's a double period, I hope. <laughs> so maybe it's half a recording, I'm not sure. So there's no closure to the lesson in a sense of. Um, uh, we, well, they enjoy it themselves. every child plays and enjoy, but how much has gone in, it, it, it looks very too theoretical for me uh, mm -hmm. to be given to a, a child as young as seven. Um, if we search online, there are many games oh. that are available, even mm -hmm. though not just digital games, Mm -hmm. As you were talking, and, so, and I personally went a little bit off track really while listening to her explain, and uh, I became like the child. So there are lots of um, hard copy games and also individual pair work, teamwork. Mm -hmm. There will be more interaction with the kids. Sorry, I okay. think uh, I'm not saying it's a bad lesson. Uh, I'm only worried for the child. Yeah. Thank you. Thank you so much for your friend of you, Panolina. I'm glad to know that that's a good, good question, good answer from you. The thing is, uh, untuk pengetahuan semua, eh, Panulina membuat projection juga kepada kerisauan dia juga terhadap kanak-kanak tersebut bagaimana ada dalam kanak-kanak itu juga yang sebenarnya kita tak pasti sama ada mereka memberikan tumpuan ataupun mereka juga mengikuti proses pembelajaran tersebut. Very good. Ha, itu kita nak lihat. Tapi kita dalam lesson study, kita bukan nak projek cikgu sahaja pengajaran tu. Kita nak lihat kepada proses pembelajaran dan penyampaian pengajaran daripada belajar. Very good. Okay, siapa lagi nak bagi komen, pandangan atau pencadangan mereka? Terima kasih Puan Nolina. Most welcome. Uh, okay, siapa lagi yang uh, ya yeah, uh, boleh memberi uh, pandangan atau pencadangan? Assalamualaikum, izinkan saya untuk share. Boleh, boleh. Okey, uh, saya uh, memberi respon sebagai uh, salah seorang cikgu yang pernah berkesempatan untuk ajar subjek maths ni. Tajuk pembundaran untuk tahun 1, yes, the most difficult topic for maths teacher for year 1. Sebab uh, murid ni dia baru umur 7 tahun. Dia tahu basic numbers tapi kita nak suruh dia capai sesuatu yang di tahap konkrit dia bukannya dia bukannya apa nombor yang macam 1 2 3 4 5 tapi dia kena lebih mendalam so dengan a lesson yang tuan tunjukkan tadi kita nampak pendekatan yang guru gunakan pertama dia menggunakan penerangan teknik Okey, penerangan teknik tu dia ada kaedah bukit, dia ada nombor 0 sampai 4 kena uh, sekian-sekian. Itulah memang kaedah yang diguna pakai oleh cikgu matematik di Malaysia. Okey, seterusnya uh, bila murid ni kita kita tahu tajuk ni tajuk yang susah. So bagaimana untuk menarik minat murid? Guru menggunakan kaedah Learning by playing So by learning by playing ni Murid bermain bersama nombor Walaupun tajuk tersebut Sukar Namun aa, dapat menarik minat Murid Dan step yang terakhir saya tengok aa, Guru tersebut ada buat mm, Penilaian So penilaian ni sebenarnya bagus Sebab kita tak nak Kita nampak murid tu macam enjoy Kelas memang bising Tapi kita nak kita sebagai guru perlu tahu adakah murid tu dicapai tak kita punya objektif pembelajaran. So di situ saya nampak yes macam panel Nina cakap tadi memang well designed. Uh, and then uh, saya nampak ada unsur pembelajaran kolaboratif sebab uh, murid bermain dalam dalam kumpulan kecil kan. So uh, di situ murid memang Uh, diberi peluang untuk berkomunikasi sesama sendiri that's that's the best approach lah untuk kita kereta murid tujuh tahun untuk ajar tajuk yang critical dalam mathematics so itu sahaja reflection dari saya thank you tak dengar ada tu <coughs> kepada Puan uh, Badaria uh, atas pandangan uh, tadi itu. saya rasa saya menarik juga bila Puan Badaria menyatakan tentang collaborative learning yeah, pembelajaran secara kolaboratif, iaitu yeah, uh, bersama dengan rakan uh, dan juga salah satu juga sebenarnya nak engage para pelajar ataupun nak jadikan para pelajar terlibat secara langsung dalam uh, pembelajaran very good Okey, siapa lagi yang nak bagi komen atau pandangan mereka Dr. Syawal. Yes, please. Okay. Uh, saya uh, Puan Suzalin dari PPD uh, Seremban. Uh, saya nak berikan beberapa uh, refleksi lah ya. Kebanyakannya menjurus kepada murid. Uh, pertama ya, kalau uh, kita lihat uh, secara keseluruhannya memanglah pada peringkat awal kita dapat lihat murid memang duduk di tempatnya tetapi saya memahami ya pada tahap ini guru uh, cuba nak uh, sampaikan konsep terlebih dahulu eh dengan uh, menyatakan syarat-syarat uh, supaya murid dapat lihat uh, gambaran keseluruhan bagaimana pembundaran pembundaran itu uh, dapat diajar dengan mudah jadi saya fikir pada peringkat awal itu guru sememangnya telah melaksanakan peranannya untuk memberikan konsep asas kepada murid Sebab kita memang faham bahawa ini adalah murid tahun satu, tujuh tahun usia mereka Jadi saya fikir kalau mereka tak boleh duduk lama itu memang sifat murid tahun tujuh lah jadi pada saya dengan konsep dekat kepada jauh, dekat tu maksudnya apakah pengetahuan sedia ada ataupun skemata murid lah. Jadi pada saya tu telah dilaksanakan lah dengan baik oleh guru sebenarnya dan uh, kemudian uh, saya dapat uh, melihat bahawa secara perlahan-lahan guru telah menggunakan teknik ataupun pendekatan yang membolehkan murid itu mengukuhkan uh, pengetahuan uh, asasnya ataupun konseplah dengan uh, uh, mengadakan beberapa aktiviti ya seperti uh, saya dapat lihat tadi ya uh, penggunaan uh, apa ni orang kata. Tidak. Saya, uh, saya nampak digunakan contoh macam ni katak si katak lompat sebut uh, saja itu saya fikir budak umur tujuh tahun murid umur tujuh tahun dia memang rasa perkara tu dekat dengan dia. Jadi cikgu telah uh, mencari itu okay, telah berjaya lah sebenarnya untuk uh, menunjukkan kepada murid bahawa apa yang mereka akan belajar ni sangat dekat dengan mereka contohnya kata kata lompat tu kemudian dikukuhkan lagi dengan aktiviti permainan saya fikir di sini guru telah berjaya menggunakan uh, didik hibur untuk anak-anak uh, usia 7 tahun yang suka bermain jadi kaedah seperti uh, konsep uh, permainan dam, monopoli uh, telah mengukuhkan sebenarnya dua perkara penting dalam uh, asas pembelajaran murid lah iaitu untuk menguasai pengetahuan dan juga kemahiran dan namun begitu saya nampak pada masa yang sama nilai juga telah berjaya diterapkan jadi kita nampak ASK tu memang berjalan Ya, iaitu ada uh, attitude di situ, ada skill di situ, ada penerapan pengetahuan. Jadi saya fikir untuk umur murid tujuh tahun ni cukup baik sebenarnya. Sebab mereka uh, bermain selepas itu tempoh uh, mereka menguasai menerusi kaedah bermain tu jauh lebih panjang daripada uh, orang kata uh, pendahuluan yang diberikan oleh guru. Secara umumnya kolaboratif berjalan dengan sangat baik. Kalau kita tengok pun di uh, contoh lesson study Jepun pun kan uh, jelas kalau kita nak buat lesson study kita ada tim. Kalau tim kita itu daripada yang kita bina daripada di SKP menyatakan bahawa apa yang kita nak lihat pada hari itu bukan hanya murid menguasai pembundaran tetapi pada masa yang sama mereka uh, boleh bekerjasama dengan sangat baik dengan rakan-rakan uh, maka ini sudah berjaya. Saya nampak begitulah Dia bermula dengan konsep Kemudian Berjalan Sehingga mereka boleh Menguasai pengundaran dan Saya setuju dengan Puan Badariah Mengatakan bahawa cikgu sebenarnya Memang dapat membuat pentaksiran Dengan baik Itu pandangan saya Doktor Terima kasih ya Okey terima kasih baik Wadid. Nampaknya uh, Boleh saya lanjutkan Doktor Syawal masa yeah. ya khawatir kita habis masa karena sebentar lagi zuhur barangkali di Malaysia. Ya yeah, ya yeah, betul. Uh, saya ingin yeah. kasih hey. puan Zali. So kita nak dengar pandangan Pak uh, Dr Arif Hidayat. Silakan. Ya. Yeah. cikgu-cikgu, Bapak dan ibu, terima kasih banyak untuk seluruh komentarnya. I'm listening attentively. Saya mendengarkan dengan uh, lambat-lambat insyaallah. dan izin saya nak bagi uh, PowerPoint slide lagi bahwa we just finish with this one post lesson discussion and then some of us um, memberi pandangan lah secara, secara oral dan saya, saya pikir ini luar biasa kita belajar dari banyak komentar di sini everybody looks like are, um, knowledgeable others ya bagi kita semua nah Bapak dan ibu, puan-puan, tadi kita berada pada bahawa ada masa students follow teacher because they have to follow. Ada masa itu. Dan itu masa itu dapat runtuh ke bawah, downside the level and we don't want to make it. Kita tak maulah level tu turun ke bawah. Kita mau level itu naik ke atas, iaitu upside the level. Students begin to divine and shape themselves as a thinker. As a thinker means student now to follow teacher because they want to nah, cikgu dapat melihat sendiri dari video pembelajaran apakah video itu mengarah ke arah ke atas atau berada di lebih bawah maka untuk dari komentar-komentar komen bapak dan ibu cikgu-cikgu, puan dan tuan kita bisa meningkatkan ini dalam bentuk learning improvement through lesson study cycle which actually we just Finish that one. I will explain a little bit why I, I can say we just finished. Of course, not in the uh, basamuka, yeah, uh, but in online mode. That is design, open class, and reflection. Let me a little bit explain why we just finished design. Kita baru saja menyelesaikan design. Ini adalah uh, design designing the lesson. semua uh, Bapak, Bantuan, about makes student think this is from uh, many rangkai-rangkai, uh, so, uh, ditambah beberapa gagasan dalam kita bundaran itu more than just the rule more than just bundar ke atas bundar ke bawah atau uh, angka miskin angka kaya more than just the rule Somebody said this. It's really beautiful. And then, what numbers are round up? What numbers are round down? Mana yang uh, pembundaran ke bawah, pembundaran ke atas? Then, large number line to clearly begin understand why we round numbers up, and then why we round numbers down. This is a simple question, but this is a basic questions that uh, we need to know why we have to make roundup. Ah, cikgu dalam video menjelaskan tentang uang tentang uang 99 sen. Jadi nampaknya menyebut 99 sen menjadi satu ringgit, menyebut 99 sen tu nampak sudah tak penting lagi. Jadi ada masa rounding make number when knowing or practicing the exact number is less important. Berapa tu harga uh, ice cream ya? Satu ringgit sembilan In practical ways, it's not important. Maka rounding lah masuk ke situ. Berapa ni harga aiskrim? 2 sen. Cikgu dalam video berusaha membuat luar biasa. Dulu ada 1 sen, sekarang tak ada. Jadi ini sangat kontekstual saya fikir. Maka alasan rounding adalah uh, max number more simple when knowing the exact number is less important. Kemudian make it visual ya yeah. from our uh, kita saya, saya kumpul dari komentar kita semua uh, make it visual better understanding how rounding works and when we need to round up kapan kita round up kapan kita round down jadi ada dua essential concept yang pertama adalah number lines uh, eloknya itu hundred chart ya yeah. nomor kedua adalah nearest ten this is a key point Nierstan, 10, angka 10 terdekat ya. Jadi, kalau saya tengoklah dalam salah satu media yang disarankan, semisal ini ada frog ya. Frog had 46 jump, so frog had 6 jumps to 40, 6 jump to 40, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, and 4 jumps to 50. So, dengan dengan garis bilangan ini mudahlah melihat nearest ten so the nearest ten is ya yeah, uh, 10 terdekat tuh yang mana make it visual dan dalam desain yang dari bapak ibu dari uh, puan puan Tuan, uh, nyatakan tadi di grup kita bersama-sama dalam gagasan kita saya coba kumpulkan yaitu hands-on activities this is very beautiful rounding can be little boring for our student ya yeah, because they working with numbers but let's make a hands-on activity such as card Jadi macam uh, budak punya dua card. Uh, kalau lebih dari lima round up. Kalau kurang dari lima round down. So uh, they classify ya using cards atau macam spin and around. Ini <laughs> jadi diputarlah bilangan ini. Jadi kalau misalkan dapat ini angkanya 8, ini 5, uh, 85 ini round up atau round down. Kalau 96, sembilan ini enam, maka masuknya di 100 atau 90 maka dibuatlah uh, roundnya di sini itu hands-on activities kemudian integrate number lines and counting and keep it real this is very important rounding is also quite an abstract to be honest this is abstract concept imagine seven years uh, I mean seven grade they have to learn abstract this is abstract if we are not giving students number lines to work with jadi number line itu esensial sekali Uh, dalam menentukan dalam pikiran abstrak abstrak uh, pelajar ya, ya ada, ada adalah guna dengan cara uh, Lego atau dengan cara uh, garis bilangan dan keep it real bisa explore money tadi luar biasa cikgu menunjukkan money ya dari dari uh, uh, uang tertentu untuk melihat round up atau round down ya yeah. itu yang disebut dengan design jadi kita sudah mendesain yang desain ini bersama-sama dalam desain memprediksi di mana siswa kesulitan, yang kedua memprediksi respon siswa nanti bagaimana dan nomor yang, ke yang ketiga tadi uh, hands-on activity keep it real ada konsep esensial ini bagian utuh dari lesson study itu. yang kedua adalah open the lesson unfortunately we cannot well, we cannot see directly tak dapatlah bahasa muka maka inti dari ketika kita mengobservasi video adalah not how teachers teach, but how students learn. Ya, tak ada, sebaiknya menghindari bagaimana guru mengajar, tapi fokus bagaimana siswa belajar. Jadi, kalau nak lihat picture foto, ya inilah siswa belajar tak nampaklah guru. Tapi kalau kita bersemuka, maka yang terjadi mungkin seperti ini. Bapak Ibu, puan-puan, ini saya contohkan di Bandung. Ini adalah guru model. Ini siswa-siswa, pelajar-pelajar. Ah, ha, ini yang bersembunyi ini observer. Macam mana dia bersembunyi? Karena dia tak mau mengganggu, tak mau mengganggu siswa dan guru. Tapi dia nak nak lihat bagaimana students learn, bagaimana siswa belajar. Betapa dia berusaha untuk menurunkan tinggi badan ya, jongkok ya, supaya tak mengganggu. sikap-sikap ini bagian dari immersive in students learning lalu ada lagi pictures ini guru model ini tak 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 nampak guru model nih ini semua adalah siswa-siswa dan ini adalah observer kita mengamati begitu dekat ya awalnya dekat awalnya jauh perlahan lahan lah kita mendekat macam kita nak lihat nak lihat ikan di kolam kan ketika kita memasukkan tangan cepat-cepat ikan lari tapi kalau tangan kita dimasukkan pelan-pelan nah ikan uh, bisalah merasa bahwasannya tak terganggu. Even mengobservasi sebetulnya mengganggu. Uh, kita eliminil supaya tidak terlalu mengganggu. Lalu ada picture ketika mengobservasi, puan-puan uh, menuliskan dalam Google Form. Ketika bersemuka, maka menuliskan di lembar observasi atau observation sheet. ya. Uh, catat apa tentang students learn. Saya punya beberapa gambar, saya nak bagi beberapa gambar. ini ketika lesson study in higher education in university. puan well, puan tuan lihat bapak ini Asep namanya Dr. Asep, apa yang dia carilah? Jongkok-jongkok macam ni. Dia nak dengar, dia nak dengar bagaimana uh, hidden voice, suara tersembunyi dari lalu macam mana dia catat-catat, dia mencatat sejak sambil melihat ini pula kalau tuan-tuan lihat maaf ini internet saya ganggu terlihatnya dia ada sticky notes ya mencatat cepat lah mencatat cepat suara siswa lagi di sini kalau bapak ibu lihat tuan ini mencatat melihat apa yang gerakan tangan siswa melihat menulis ini juga mengintip ini ada dan ini juga ini Prof Sumar ketua lesson study Indonesia, beliau membawa handycam, beliau membawa catatan, dan beliau duduk di sebelah siswa. Lama kali beliau jongkok ni, awal siswa ni canggung, lama-lama siswa, siswa tak canggung. Lama kali hanya untuk mendengarkan suara siswa kemudian mencatat. Lalu ini ada ibu mendekat sekali, ingin melihat bagaimana siswa menulis. Oh macam tu siswa menulis ya. Dari kegiatan observing lesson kita bisa melihat bisa menafsirkan, bisa memahami how students learn. How students learn means how students thinking. Lalu kita sudah uh, melihat reflection ya, kita sudah menyampaikan reflection kita. Nah, ini partly lah, Dr. Syawal maaf ni saya tak dapat tampilkan exactly 100% correct. Uh, 59%. kita bicaralah tentang perilaku siswa. Ada 90, persen kita bicara tentang strategi belajar mengajar. Ada 14 persen kita kita tentang logistik ya tentang media. Lalu ini adalah comment fokus dari kita tadi 162 ya. Itu mostly we talk about pedagogy, how to teach, how to teach mostly, mostly. And ada kita membicarakan cara konsep diajarkan yaitu uh, uh, pembundaran atau rounding yeah, rounding numbers dan ada yang membicarakan cara siswa berpikir semakin banyak kita membicarakan cara siswa kita berpikir semakin canggihlah oh uh, semakin quality uh, komen kita dan semakin meningkat kemampuan uh, cikgu ini Datari Datari masih bersama kita ke Datari masih bersama kita ke Dr. Arif telah uh, Dr. Zainatun, eh? the tarikh ni telah keluar ya eh? telah keluar ya yeah, tak mungkin tunggu dia masuk dulu <laughs> Tapi Dr. Zainatun, very interesting apa yang Dr. Arif uh, cuba sampaikan tadi, eh, Dr. Syawal juga dan juga rakan-rakan semua. It is all about how students learn. It's not about how the teachers teach. lah. Yeah? Uh, itu sangat menarik bagi yeah. saya. Mm -hmm. Mm. The way how to do observations and reflection. Mm -hmm mm -hmm. <coughs> Okay, kita tunggu dulu Juru tarikh masuk balik. Dan saya ingat pada awal pengenalan Juru tarikh ada katakan it's not about experience, it's about reflection tu sendiri. And yes, the yes, yes. So kadang-kadang kita rasa mungkin kita maybe dah senior teacher so kita rasa pengalaman tu sendiri tapi the way reflection kepada pelajar tu sendiri dan generasi pelajar dia berbeza-beza sehingga hari ini kita mungkin masih di sekolah yang sama tapi reflection kanak-kanak atau pelajar-pelajar kita dah berbeza dari sudut pandang dan fikir uh, tapi Dr. Syawal, uh, saya melihat pula uh, uh, benda yang sama ke kita boleh buat di IPT contohnya uh, because I was thinking that uh, kita ni beria-ria mengajar, give lectures kan dekat depan and uh, sorry lah, I I couldn't be bothered most of the time whether my students learn or not. Yeah. Okay. Uh, jadi most of the time kita fokuskan dekat powerpoint kita, dekat uh, teaching materials kita, okay. So uh, this session today, Dr. Zainal to really uh, wake me up, okay, that we really have to focus on, eh, hey, student kita ni betul-betul belajar ke? Yeah? Yeah. Huh, saya rasa macam tu. Betul, saya setuju dengan pandangan Puan Hasnah especially student kita yang baru nak masuk pada konsep-konsep yang baru atau perkara-perkara yang baru so kita tahu sama ada di pretend dia pura-pura oh. belajar atau dia menghayati apakah proses pelajaran tu This is very good okay. Yeah, I I was having my uh, lesson study ataupun lesson learning uh, last uh, last few months okay, before the fasting month Okay, I was wondering when the um, majority of the students did nothing when the students uh, when the lecturers were teaching okay mm. so this is uh, happening in higher education uh, because i'm from the teacher training uh, uh, institute can okay? so uh, that really surprised us actually yeah? when mm. when i was uh, doing the observation uh, my friend was teaching and we were so shocked during the reflection uh, when i reported that when i book a report lah when i share uh, the reflection session too, then do you realize that uh, your students doing nothing you know when you are teaching so uh, bukan seorang dua but most of them so is this a scenario that we have to accept nowadays or do we have to to yeah. able to, to to change the way we teach mm -hmm. okay, ataupun What is going on? So saya dah jadi risau. What is going on dengan budak-budak yang apa ni This new generation uh, learning style, okay? Uh, tak ada paper, tak ada kertas, tak ada pencil, tak ada nothing So macam mana dia belajar sebenarnya? Or because I'm disturb uh, uh, belajar, the students learn is I nak students hari ini belajar macam saya belajar dulu that is very wrong tapi i rasa i was i was disturbed because of this sebab saya nak student belajar macam saya belajar dulu okay. saya nak student baca macam saya baca dulu when uh, we we cannot deny the situation is different now okay? okay the generation is different so as a conclusion we have to change or atau adakah saya Dr Zainatun and Dr Syawal saya dah tak relevan lagi berada dalam sistem. Hmm. <laughs> ya, mohon maaf bapa dan ibu, oh. tuan dan ibu. Okay, Kita selamat kembali. Ha, kembali. Mohon maaf ini internetnya terputus. <laughs> Masya Allah. Mohon maaf sebentar saya bagi layar kembali. Ya, izin saya bagi layar kembali, Dr. Syawal ya. <laughs> Boleh, silakan, silakan. Ya. Baca arifidayat. Ya, jadi uh mostly yeah uh, our commands uh, objectively berada di reporting and responding and then some of us greatly uh, making relating the number is not exactly 160 i haven't finished that at uh, that one yeah um reasoning lebih uh, sikit ah uh, jadi our lenses yeah our lenses as teacher as a cikgu are lower if we reflect in the lower level of course jadi bagaimana cara meningkatkan improving the level coming from an attentively or an intense of observation dan intense observation ni berarti meningkatkan frekuensi membanyakkan, melipat gandakan dan intensity so this is between frequency and intensity satu kali observation good intensity but tapi hanya sekali itu kurang baiklah lebih baik lagi banyak kali dan intensiti bagus jadi apa ini akan meningkatkan metacognitive skills dari kita sendiri jadi baru saja yang kita latih ini adalah bagian dari practicing metacognitive kita maka tergantunglah dengan kedalaman intensiti cikgu bapak kita semua untuk terlibat semakin kita terlibat semakin besar kita naikkan metacognitive kita So what have we done just now with three simulations? Jadi, in learning improvement through lesson study dengan design, open class, reflection, this is the cycle. In designing means, designing itu maknanya adalah bagaimana membuat influence. Mendesain bahwa semua budak-budak, semua siswa adalah aktor utama Pilihan utamanya semua siswa aktor utama tak ada aktor terpendamping. All students are protagonists. All students are aktor utama main actors. Ketika buka kelas melihat video buka kelas langsung sebetulnya kita sedang berjalan di antara siswa mendengarkan dan constantly observing where students are di mana siswa and what are they doing sedang apakah siswa tu dalam pembelajaran. Lalu ketika reflection, refleksi post lesson discussion, sebetulnya kita sedang belajar. Belajar menyimak, menyimak dialog, menyimak interaction, interaction dari students challenge, teachers view. Saya merasa sangat beruntung dapat mendengar suara-suara dari cikgu-cikgu. Halo terdengarkah? Ah, Dokter Syawal kalau masih bergerak berarti ya. saya tak tak ada gangguan nih, <laughs> maaf Dokter. Terima kasih buka kamera Dokter Syawalnya. Ya. ya, jadi kita belajar dua double ya, from student challenge, from observers view. Jadi macam inilah uh, uh, koneksi kita itu. Nah tiga ini kita sebut listening, observing, learning. Inilah yang dimaksud dengan Relational educators, starting not from speaking, starting from listening, observing, then learning, menyimak, meneliti, barulah mempelajari. Nah dari situ, yang ingin saya masukkan sebagai core dari presentation ini adalah menjadi praktisi yang reflektif melalui lesson study dengan siklus yang tadi. jika kita ada refleksi itu ada tiga ya reflection on action personal reflection in action this is also personal and also reflection on and for action jadi ada tiga jenis refleksi nah ketika kita mendesain pembelajaran sejatinya kita sedang melakukan reflection on action memprediksi respon siswa dan sebagainya ketika membuka kelas kita sedang merefleksi di dalam, atau reflection in action. Ketika kita refleksi, post lesson discussion berdiskusi, ada dua refleksi: refleksi setelah tindakan on action dan refleksi untuk tindakan, untuk perbaikan di masa datang. Nah, relational educators dengan tiga kunci tadi, yaitu ketika mendesain pembelajaran, listening, researching, learning. Apa yang di listening kan? Listening content review, researching how to adapt, bagaimana mengadaptasi from the reference and previous practices dari rujukan dan pengalaman sebelumnya, learning to design jumping task, and then predicting students' response, listening, researching, learning. Ketika buka kelas kita observe, guru guru model akan memodifikasi modify pada geographical text. Kita nak sebagai observer listening student hidden voices researching lesson direction learning to frame or reframe meaning and what is relation mengapa student itu menjawab demikian mengapa cikgu nya bertanya demikian mengapa siswa ini menjawab demikian mengapa dan mengapa dan mengapa kemudian terakhir reflection listening pula dengarkan reflection dari kawan sejawat dari colleagues kita researching sarannya adalah berpikir reflektif dan menghasilkan dialog dan terakhir belajar learning to reframe the lesson oh makna dari pembelajaran barusan ini macam nilah kemudian mengkomunikasikan hasilnya jadi wrap up saya sesuai janji back to the questions the question is what should be made for educators apa yang harus cikgu-cikgu guru-guru kita lakukan bukan sebagai posisinya sebagai guru saja, tetapi sebagai relational educators. Nah, kita belajar answering menjawab through simulation, iaitu mencipta menciptakan pendidik yang relational atau relational educators. Creating relational educators, listening, researching, learning dengan cara membuat pendidik yang reflektif melalui siklus atau activities, lesson study, plan or design, open the classroom, buka kelas, kemudian refleksi. Nah sekarang ni kita mempraktikannya secara online. Saya harap kita bisa praktek secara langsung, kerana ini muncul dari praktek. Kalau cikgu-cikgu tidak mengisi uh, design lembar design tadi, tak dapatlah saya berkomentar. Kalau cikgu-cikgu tak mengisi uh, refleksi kemudian memberi komen tak dapatlah saya menghasilkan apa yang baru saja disajikan. Jadi saya belajar dari cikgu-cikgu kita semua belajar kita adalah the knowledgeable others. Jadi terima kasih tuan-puan, bapak cikgu semua, salam dari keluarga. Saya nak kembalikan kembali kepada Dr. Syawal. Ya, ini empatlah saya punya budak-budak di rumah. Ini raket, raket tenis ya. Baik. Uh, saya kembalikan ke Dr. Uh, Syawal saya yeah. Dr. Okay. Syawal silakan okay. Terima kasih kepada Dr. Ray uh, Atas uh, perkongsian uh, tadi Boleh tak kita buka soal jawab sedikit Dalam sebelas setengah Insya Allah kita sharp Kita tamatkan perbincangan kita okay. sila, sila Dr. Syawal So if you have any question uh, Feel free to ask this question So kita boleh merujuk kepada Dr. Arif Untuk menjawab soalan tersebut Yes please Anyone Sorry to ask again. Um, reflection, doctor, um, should be done um, at the end, or in between, or along the way. Yes, please, Doctor. Yeah, this is a very good questions. Normally, reflection should be done after observation, setelah observasi. Tapi pada dasarnya, pada dasarnya fundamentally, why we designing lesson. It is reflection. Ketika kita mendesain pembelajaran, sebetulnya refleksi juga. Ketika kita mengobservasi pembelajaran, dia refleksi pula. Dan ketika kita merefleksi, itu pun refleksi pula. Nah, ini saya tunjukkan dalam bagi layar kembali uh, di sini, uh, bahwasanya ketika mendesain pembelajaran, dia reflection on action. Ketika mengobservasi pembelajaran, dia reflection in action. Ketika merefleksi pembelajaran dia pun reflection on action and for action. So basically all this lesson study cycle is about reflection. Kembali pada slide yang yang awal, kita orang dewasa tak belajar dari pengalaman. Kita orang dewasa hanya bisa belajar dari pengalaman ketika merefleksi pengalaman itu. Nah, ketika belajar secara beriringan menurut Donald Sean, maka lesson study ini seluruh siklusnya adalah refleksi. Namun refleksi secara harfiah itu setelah pembelajaran dilaksanakan. Terima kasih uh, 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 puan pertanyaannya. Kembali saya ke Dr. Syawal. Silakan Dr. Syawal. Terima kasih kepada soalan Puan Lina. Ada siapa-siapa lagi nak tanya soalan? Kalau begitu saya tanya soalan sekejap Pak Arif, kalau kita bercakap tentang lesson study Orang yang akan memahati itu lah Adakah dalam bidang kita Atau contoh kalau saya mengajar matematik Adakah hanya cikgu matematik saja boleh uh, melihat saya atau guru-guru lain juga boleh melihat uh, pengajaran? Ah, luar biasa. Luar biasa. Hebat sekali ni Dr. Syawal ni. Kritikal kali pertanyaannya. Masya Allah. Alhamdulillah ya. Uh, kita dah praktikkan hari ini Dr. Syawal Pembelajaran hari ini pembundaran ya, matematik ya. Betul. Tapi kita nampak, kita nampak ni komen-komen hebat-hebat tu bukan hanya dari guru matematik ya, kita dengar dari guru bahasa kan. Kita Betul. dengar dari guru yang lain, lah. Artinya yeah. kita dah praktikkan. Yes. Yeah. This is open ya, this is open. Even though not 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 the subject. Karena in, inilah cara orang dewasa belajar Dr. Syawal. Oh. Uh, kue uh, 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 mungkin hidangannya adalah pembundaran. Tapi mm -hmm. setiap kita mengambil berbeda uh, pengalaman kita berbedalah cara kita belajar mengambilnya itu. Jadi yeah. tak terbataslah pada salah satu subjek. Lintas subjek tak apa? Insyaallah. Kita sudah perhatikan itu pada Dr. Syawal ya. Maksudnya meretas uh, bidanglah sebenarnya dari. Betul. betul. Meretas bidang ya. lah. ya, yeah. betul. Okay. Uh, Dr. Syawal, I have one question Dr. Syawal. If you can ask question. Oke, okay. uh, thank you so much for the con uh, conference or webinar for Today's uh, Dr. Arif. Okay, uh, I'm a lecturer teaching at uh, one of the Teacher Education Institute in Malaysia, and uh, I always do lesson studies. Okay, and uh, to my surprise, recently when I did uh, a face-to-face -face, uh, lesson study uh, with uh, a group of adult students, okay, and uh, when I compared with uh, the way. Uh, guru di sekolah mengajar uh, dia macam uh, tak berapa sama, okay? So my question is, uh, do lesson study also can be practice ataupun employ at higher level? I mean uh, uh, the students, not a school uh, a school uh, students, but uh, teori teori uh, education students. Thank you. Uh, Tarif, you may answer this question. Very good question. Oh, yeah, yeah. Terima kasih, doktor, atas pertanyaannya. Um, kami di sini um, praktekkan lesson study ini sejak jenjang kindergarten ya, kindergarten hingga uh, perguruan tinggi atau uh, higher education. Uh, jadi uh, nampaklah dalam layar, doktor, ini uh, lesson study activity in university, doktor. Jadi ini in higher education, ini in higher education. Kemudian ini lesson study activity in a school. Jadi memang uh, dapat digunakan, dapat di, uh, kita praktekkan mulai dari kindergarten hingga uh, higher education uh, di UPI kita ada jejaring melaksanakan lesson study in higher education under MOE. Uh, last year we conducted uh, across 60 Uh, universities And this year We will create more than 80 universities Jadi kita uh, Nak sebarkan pula Di perguruan tinggi uh, Doktor InsyaAllah Sila-sila uh, Jika kita dapat berkongsi lah Di kemudian hari Untuk mencoba ini Di higher education Saya banyak belajar Dari Doktor Zanatun Ini yang mempraktikannya ya, Terima kasih uh, in, addition. Uh, in, in addition In addition Doktor Arif um, yes. I'm having a project With Uh, one uh, district education in the Grisumbilan, and I am uh, focusing uh, not only for preschool but also for remedial and special needs students. Do you think that uh, that can be done uh, using uh, lesson study? Oh, or yeah. In Malaysia, in Malaysia, we call it as uh, sekolah Kurang murid, okay, where we have. Um, Uh, apa tu? Inclusive education, preschool, and also uh, pendidikan khas masalah pembelajaran. Okay. So, uh, do you think that we can also do lesson study with all these uh, types of uh, students? Yeah. Thank you so much, Dr Hasna, for your questions. Um, I had experience to assist um, sekolah khas ya. Yeah, kalau di, di Malaysia namanya sekolah khas um, untuk lesson study during six months. That was a great experience to see how segregation happened, and then more challenging rather than normal school. Uh, kemudian kita juga uh, pernah uh, menyelidiki lesson study in inclusive situation. Kemudian uh, sekolah di, di pinggiran, uh, di perbatasan ya, macam di uh, Kalimantan, sekolah sekolah yang uh, secara kualiti dia uh, bukan A or B or uh, quality C, uh, justru A lesson study yang dipraktikkan dibuka bukan pada sekolah-sekolah elit uh, nampak lebih lebih terlihat improvementnya uh, Dr Hasna. So we had experience to do that and then we we have seen the impact for those schools which is not uh, best schools. The impact is a uh, significantly uh, increased. Of course, this is not first or second meeting. We assist uh, at least uh, four, to five, six months and then. We might see how students' learning improve and how teachers' uh, learning of is also uh, improved, Dr Hasna. Saya kembalikan ke Dr Syawal. Terima kasih. Iya, yeah, terima kasih uh, atas uh, penerangan tadi. Ada, ada apa-apa lagi persoalan yang ingin nyatakan? Oh, maaf, Dr Syawal, menjelaskan sedikit. Bila uh, bapa ibu cikgu uh, nak memiliki slide-nya, saya dah uh, bagi di grup kita, Dr Syawal nanti saya akan godangkan ya. uh, dalam group awards UKM. WhatsApp. Eh. Ya, sila. Ya, silakan Dr. Syau, maaf saya menyela tadi. Oh, Okey. Ya, silakan. Salam yeah, sila, salam. Please. salam sejahtera ya. Uh, saya Nilawati uh, ingin uh, kongsi ataupun uh, memberi pandangan sedikit ya. Uh, Dr. Arif, apa kata sekali sekala kalau kita um, Uh, menggunakan uh, menggabungkan dua atau tiga orang guru uh, dalam satu sesi pembelajaran contohnya uh, guru A dia membuat set induksi guru B dia menjalankan aktiviti dan guru C mungkin membuat kesimpulan ataupun refleksi uh, jadi adakah ini boleh uh, menjadikan uh, sesi pembelajaran lebih menarik terima kasih ya yeah. Terima kasih, uh, Dr. Nef Nelawati. Ya. ya, terima kasih pertanyaannya. Uh, mungkin saya duga bahwa itu adalah tim teaching, ya, uh, tim teaching, sehingga dalam pembelajaran ada lebih dari satu guru. Motivasi utama dari uh, tim teaching uh, lebih kepada... Uh, men menunjukkan spesifikasi spesifikasi atau ingin membagi uh, bagaimana pembelajaran dibawakan. Saya pikir tidak apa sesuai dengan kebutuhannya gitu untuk tim teaching. Kalau kami di Indonesia tim teaching paling banyak dua orang. Jadi yang tadi disebut oleh Dr Nelawati tiga orang ini luar biasa. Saya pikir oke, okay, uh, namun lebih kepada tim teaching ini saling mendukung ya. Ketika ada satu guru ketika sendiri maka mata dia tak dapatlah mengcover semua semua sisi uh, siswa. Namun dengan tim teaching, there are six eyes rather than two eyes. Ya, ah, tim teaching ini uh, saya sendiri mendukung dan semoga dengan tim teaching lebih banyak yang bisa uh, di terutama membantu siswa. Karena kalau satu orang guru Uh, rumitlah dia lebih kepada membantu siswa dengan tim teaching mungkin lebih mengcover uh, ketika siswa membutuhkan uh, diskusi. Nah penekanannya adalah the presence of teacher is to conduct dialogue. There are three types of the dialogue. Kehadiran guru untuk uh, menghantarkan dialog. Ada tiga jenis dialog. Pertama adalah dialog budak-budak, dialog pelajar dengan gurunya dengan tim teaching berarti lebih banyak berdialog. yang kedua dialog budak-budak dengan sesama dengan sesama rekannya. jadi ini dalam group group discussion somehow group discussion interrupted by teacher so just be careful. dan the last one and this is the highest and we cannot see dialogue of students with themselves. dialog siswa dengan dirinya sendiri. ada masa siswa itu diam sebetulnya dia tak diam lah sebetulnya pikirannya sedang berdialog. Nah, kita uh, semoga tim teaching ini memperluas tiga jenis dialog tadi. Ya, yeah. terima kasih uh, do uh, doktor. saya kembalikan kepada Dr. Syawal. Okey, terima kasih kepada Dr. Arif Hidayat. Uh, saya fikir cukup untuk sesi perkongsian hari ini pada tuan-tuan dan puan-puan. Boleh saya tanya satu soalan? <laughs> uh, kita dah sampai masa, Cik Nur Hayati, uh, kalau nak tanya soalan, mungkin boleh email kepada Dr. Arif Hidayat. Dr. Arif Hidayat boleh share kongsi email nanti? Oh, ya, oh, ya. sila sila Dr. Syawal, sila. Saya okay. saya ikut Dr. Syawal saja. Ha, menangkan masa mencemburui kita. Ha, so saya fikir juga kita ada dua di lintas negeri. So saya fikir cukup untuk itu saja perkongsian pada hari ini. Tuan-tuan dan puan-puan, saya ucapkan terima kasih sekali lagi. Terima kasih kepada speaker kita Dr. Arif Hidayat atas perkongsian yang pada saya sangat bermakna dan uh, sangat beri apa menjelmakan pemikiran dan perspektif yang baru yang bukan saja kita membincangkan the sudut uh, lesson study hanya berpusat kepada RPH semata-mata ataupun lesson study ada mengikut subjek semata-mata tapi dia adalah satu benda yang kita lihat daripada kacamata study ini sendiri. Baik, uh, sebelum kita mengakhiri, uh, Dr. Datun, ada apa-apa okay. yang nak uh, sampaikan? Ya, yeah. Okey uh, terima kasih uh, uh, Dr Syawal sebagai moderator uh, workshop ni dan juga sangat berterima kasih kepada Dr Arif Hidayat uh, atas kerjasama uh, apa tu uh, dalam uh, program ini terutamanya di peringkat awal untuk memberikan pendedahan tentang uh, reflection ya itu adalah mainnya saya rasa dalam lesson study uh, dan ini perlu diungkata perlu di dilakukan di, secara Uh, apa tu bersemuka sepatutnya uh, Namun oleh kerana Ini peringkat awal kita buat secara online At dapat pendedahan dan untuk pengetahuan semua memang insyaAllah Kita ada juga uh, apa tu uh, Duta Ali akan turun ke Malaysia Dan pergi ke sekolah bersama-sama Untuk bersemuka uh, mungkin uh, Siapa yang berminat nanti kita boleh Awarkan lah uh, untuk, untuk Tujuan itu. Okay, terima kasih semua